Momenton. Ŝi ne legis ĝin. Ĉu vi ĵus diris tion? Ĵus. Momenton, mi tuj venos. Kion vi faros intertempe? Intertempe, intertempe mi kuiras nian. Intertempe mi kuiras nian vespermanĝon. Ĉi tiu momento estas bela. Ĉu Adamo vizitis vin lastatempe? Jen mi. La festo povas komenciĝi. Kelkfoje neĝas en marto en nia lando. En Aŭstralio la somero komenciĝas en decembro. Ĉu, ĉu, ĉu. Kaj, kaj, ĵus. Neniam, kioma. Mi kelkfoje vizitas mian avon dimanĉe. Kiajn librojn vi ŝatas legi? Kiajn librojn vi ŝatas legi? Kiajn librojn vi ŝatas legi? Lastatempe. Mi. Komencis. Ne lerni. Lerni. Esperanton. Kelkfoje. Neĝas en marto en nia lando.